Ripengrang, da·alba anga ia East Garo Hills District-ni Naringgre Terrace Marchong Lake-ona re·bataijok. Jeon da·o re·baenggipa November-ni 9 tariko fishing competition ong·engamo. Demna da·al inona gnigipa changna na·tok watenga. Biap manchako aganatgenchimode ia Rongjeng to Songsak rama, jeon Ta·sek aro ia Chidambong Lake, ua dakgiparang dongabamo. Ua apsan daken ia Naringgre Terrace Marchong Lake-chinaba ua ramaonin re·kangna nanga. Demna ia pukri damgni donga ino. Demna mijao mai tarikochim? Tarikkode gisik ra·chengjok, jeba ong·china saobarangde nikenggen ua video-kobamo. Anga thumbnail-kode mesokatgen. Uno skanggipa watjok, dakemna da·al gnigipa wattaiaha. Dakemangna anga ia Naringgre Terrace Marchong Lake Fishing Competition-ni prize-rangko, entry fees-rangko aganatna. Ian entry fees-de 2500. Prize-rangara skanggipana 6 lakh, gnigipana 3 lakh, gittamgipana 1,50,000, brigipana 1 lakh, bongagipana 50,000. Unikode consolation prize-rangara Group A-o sak 10-na 20,000 ka·e on·enga, Group B-o sak 10-na 15,000 ka·e on·enga, aro Group C-oara gimik sak 40-na 10,000 ka·e on·skaenga. Dakemang lucky draw-ba donga, ticket-ni damara 100. Iani prize-rangara skanggipana TVS Ntorq scooty, gnigipana tangka 50,000, aro gittamgipana tangka 25,000. Dakemangna scooty-de sokbajok. Anga da·ode nikmanchaenga. Indiba photo-ko anga na·simangna mesokatgen. Mijaon scooty-kode, ia lucky draw-nikode bikot man·aha. Aro ia fishing competition-ko organize ka·enggipaan Do·gilwak fishing group ong·a. Dakemang pe·ani tarikde da·o re·baenggipa November-ni 9 tariko ong·gen. Da·al iano na·tok watenga, gari bolgni ra·bataijok, mijaoba gari bolgnio watangaha. Indiba gari bolsaode bang·gijasan ra·baa, maina damsa biapona ra·bae gitchagipakosa ianona ra·bajola. Da·alde bolgnion gape ra·baa. Indiba chinga re·bamitingo on·tisa ja·man chakemna bolsanikode video ka·na sraprikjaha. West ID channel-o nikna man·gen. Ong·jaode anga West ID-ni video-rangko iano jakkalatako nikna man·gen, ge·sa ge·gni clips-rangko. Una agrede ia gnigipa gari jean da·o ia chi re·angengamo. Ianikode chu·gimikkon ka·rikna man·a. Na·tokrangba da·alde bilongen dal·a dal·a nama nama. Mijao skanggipa chang watana bate da·alde baitaba gadang nambatjok. Da·ode na·simangna na·tok watani video-rangko adita mesokatna. Uni ja·mano badita kilo ba badita quintal wata, uarangko hisap ka·emna mesokatgen. Da·o skanggipa pukrirangko mesokatchengna, pukride damgni dongane. Ia chia niatbo, ian skanggipa pukri, iaba aditan dal·a aro namen rongtale tariaha aro damsagipade ia chi ia sambao dongskara. Da·o ua chi pakani ia nok janggilchipak re·angemna na·simangna iani ro·a dal·ako mesokatna. Dakemna da·o anga ia nok janggilchina re·bajok aro ia chi pukriko niatgenchimode ua china kingking dakanga. Ia nok janggiloni da·ode anga ka·enga. Pukriba bewalan dal·a. Iade a·sarisachimna. Indiba da·o iako fishing competition-rang ong·atna inemna pukri tariatrangaijok. Namen dal·a aro ian skanggipa changna inode ong·atenga. Na·tok size niajok an·ching. Wow! Size-an aro or nikao. Aya, size tip top rarane, gari gimikan ire bonjolpila. Aya, aya, ga·sumanchajok. Tip top, na·tok size tip top. Aro royam. Tip top na·tok size ianibo. Gari gimiknin bonjolpila ia, size dake dakora. Ianibo ia, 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 ianibo. Size-an apsan gopra ia, dei, tip top. Hai, hai, watainok to, niangnajok watakoba. Ian skanggipane, na·tokba size nama nama, skanggipa garini ia. Gnigipa changna watenga ia, Naringgre Marchong, Terrace Marchongna. Ianibone na·tok size-ko ia tip top man·ja. Yao, dal·a, dal·a, ga·sua ia, iarangniba. Dane, dane, dane. 48,300. 48,300 roe. Watajok mangsa dal·gipakode. Ia, ia, mangsa watata. Main apsan size-ko watajok mangsa. De, watata. Iane watatengjok ne, number 1 pukri sing·bone. Sing·bone. Ia, watajok. Ianibo size tip top na·tokba. Aya, ga·sumancha. Ia, ia, ia. Iarangde consolation-ni sajok ne. De, watata, pakadebo, pakadebo, pakadebo. Apsan size rara. Gimikan. Ia, ia. Aro mangsa ong·a. De, ian pukri number 1-na pakachenga ne. Ian apsan size-a. Iane, gnigipa me·dikna rimengjok. Ai, size tip. Ga·sumancha rara. Hai, de, de. Ian gnigipana ro·onenga ne. Iane, size tip top. 46. Size tip top da. Ino mede gittam galon gene da, aro si pokri number 2-naba mede gittam galon gen. Ya, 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 ya. Size. Indakemina ripengrang. Ia na·tok watade on·tisa late ong·aha chingade. Ia chi gari bolsa dongachim. Bini ode watmanjok. Jade chi wate galplengasajok. Chingara ramao re·bamitingon, re·bamitingon Rongjeng ramao accident ong·gipako dakchake, dakchakemina ia biapona dobamitingo mikka wagitkaha. Ja·manode an·tangtangba a·ding chuako domitingo rimilemina tangsolsolangskajok. Indakemina bike sikdoara on·tisa late ong·jok. Indakemina sokbana ja·man chakjokro. Aro ia gnigipa gariniko toaengjok. Na·tokni bimangrangko niatna. Ya. Oh, katala dal·a ong·a. Oh, ramai na·tok dal·gipara. Katala. Hai. Katala. Manggni dal·dal ong·a. Ia, manggni katala dal·dala. Name mesokat. Name mesokat. Oh, ya, dikit seba. Ya. Hai, ya, chi raba, photo ka·na. Sakgni apsan. Na·ba name mesoke, bigita dake, bigita dake. Dikit seba. Apsan dongbo, apsan iangbo, apsan, dikit, dikit. Niatbo, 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 ichiko. Niatbo. Hai, niatbo, ichiko. Ya, photo ka·engane, ia katalako. De, watatba ha. Baita mong ong·aha? Aro chiba mangsa. Dal·bata dian. Hai, name mesokat. Name mesokat. Ya, dal·bata. De, watatbo. Aya. Katala. Katala dal·a ba. Samsachi watgen. Bang·a de katala. Wah, wah, dal·bata. Oh, wah, ka·sibata. Oh, wah, wah, wah. Katala dal·a donga ino. 47, 46. 47, 46. Ya, ra. Ya, gai. Hai, hai, hai. Chen. Hai. Ya, china no thaigen, ikoba. Hai. Iara number 2 ma? Hai. Mangskurang wahane katala. Katala mangskurang. Number 2 na bitinga ia katala. Aro ua mangsa. Mangdok, mangbri. Ase mangdok watana. Bau, ya, dal·a ba ya. Ya, saba, katala. Iarangko man·gipa de, ka·dong raibojok alamala de. Ua uban mangsan. Da·o chi gittamgipa bidikko toengaha, ia gnigipa gariniko. Da·ode, ia chin watenga. Uchi watamo watkuja. Me·dik gittam wataha dal·dalgipako. Chingara niksrapejaha da·ning. Aro ian ra·bataengjokne gittamgipa me·dikko. Amang piljaenga da·ning ra·anggiparangan. Ia, da·o bakatna an·taengaha. Gittamgipa changna gari, gnigipa gariniko. Iano kg 56, 200 dongana. Katala dal·a dongmano. Mangsa ian taengaha. Manggni. Mang 12 gapaengjok. Aro mangsa. Mang 14. Oh, mang mangbonga. Aro mangsa ian taijok. Ino mangbonga. Masi mang 10 ino mangba mang 15. Mang 15 katalangjok. Mang 14. Donga. Mangbonga ma. Mangbonga. Da·ode ia damsa pokrichi watskagara mengana. Iachi watchakgnok da·ode. Ya! Number 1 na galonchakgnok, gatla. Mang chibongarang gapangnokon. Gatla rara sida. Mang chibongarang, mang chibonga. Size. बड़ा, बड़ा कतला है, देखो। देखो, देखो। Aro ase. Aro ra·bakuenga. 40 kg. Ya. Ya, dress kapo bre. Mix ka·enga. Katla baksa. Oh, katla baksa, baksa. Oh. Ga·suade na·tokrang da·alde. Mijao watani kride mo. De. De, baita kilo? Iano baita gipin bongakba. Oh, brigipa. Brigipa ong·gen. Brigipa. Iani brigipani gnigipa garini. Gnigipa garini. Number 1 na ra·gnok. Jakpadokbona, jakpadokode tom·tomanaba. 58 kg. Ho, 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 inboda. Gnigipa gariniko watatenga. Katla dal·dalarango de·tome mesokatbone. Oh, ya. Katla dal·dala de·toma. Katla watamang. Iarangde chonkalkuenga. Ne. Aro ia mangsa. Aro manggittam. Yo, ranggai. Aro gatlararako. Number 1 o gatla mang De balboengajokde. Ya, mangsa gatla balbojokde. Doktor hapatbo. Chio donbo. Chi gnang. Chikosa, chiosa, chikosa. Nina. Arkamo donaiba wa, chi grikgipa gita. De, donani ino. Aro ia me·diksa. Bongagipa. 58. Kg 58 no. Da·siban 58-an mo? De. Chonbatgiparangko sanaba bimung mui watatbotho. De. Chonbatgiparangko na·songni ma·siana bimung mui watat. Ailap Ponchaluna. Aro chonakona. Aro Babul Mangni. Aro Babul Mangni, na·to gari North ni. Anda, anda, kono, anda de. North ni. Ago, chona, ya, ya, chona, ya. Oida. North to jotto donggiparang iko sek sek kina. North ni anda. Ya. Aro East ni manderangna watatbo. Jako. Apa, eri East ni manderangna ne. Williamnagar jol, Rongjeng jolni manderangna ya. Aro echi ra·bataijokde. Bau. Ayau, dal·a hi de mu. De, de, de. Da·on ia, ianirangde. Strong, strong. Dokgipa changna totai hane. Dokgipa me·dik. Gnigipa garini. Hai jong, disa. Dai. West ni manderangna cham. Ya, Bonung jekkina ne, mama mose, Bonung jekkina. Ada mel mangna ne. Ya, ya. Bonung jekkina sunai ko. Yang ko. Ai, ya, dada masalah mangna. Ai, glass cup dal·gipa. Yo. De. Aro ia me·diksa dandaruru. Chetgipa me·dik. Ya, number 2 chi ra·angai no. Iakode damsa pukrichi ra·angtaigen na. Number 2. Ia, da·sio skang wata nikgipa unan re·bataijok. Aro ia me·diksa, skugipa me·dikko ra·baengjok ama amja. Iano chi dara dake dongemna man·dika da·nang ra·bana bisongba. Aro ia chikinggipa me·dik gnigipa garini ra·batengjok ia apsan pokkrichin. Bau. Donga dongjaha. Asede nai bai. Dongjok. Ase. Ase nade ninga. Mane de man·jenga. Ia, bon·chotaiahakon ian kg 18. Asede nai. Donga. Dongkuengana aro. Ian bon·jok, dongjajok. Kg 17 900-na ian. Niangaina mo. We. Kg 17 900 ino. Ian bon·chotaijok. Da·ode ripengrang, ian bon·jok gari bolgnini. Chingade ja·man chakpaemna ia gari bolsani watakode nikriksrapjajok. Mikka waeming rama rimileming ga·akjok chingade, dege bike sikdoarin somaile dongjok. Dege mingna bro Lasmanni video-rangko man·a ong·ode ino add ka·dabatgen ba saobarang bini channel-chi chu·gimik nina sikgenchimode ia gari bolsaniko watgipakoba nikna man·aigen. Lasmanni channel-o, West ID-o ne, West ID channel-o. Bian skang dongsoemne iano watgipakode bian ka·soaha. Chingade ia garinikosan man·aijok. Ia skanggipa garinikode iachi bang·bate wata. Ia angni video-de ia chipak watakosa bang·bate nikaihamo. Indiba anga Lasmanniko haita bake video clips-rang ra·emingna anga add ka·dabatgen. Da·ode ripengrang ian da·al ia Naringgre Terrace Marchong Lake-na watgipa skanggipa garini kg 273 ong·achim. Unoni me·dik minus ka·a kg 30, da·ode donggrikengade kg 243. Degemna ichi gari number 2-ni ia ong·a. Gari number 2-nira hisape mingna beta ong·achim kg 552 ong·a. Unoniko me·dik minus ka·a kg 55. Da·o donggrikade kg 497. Degeming, da·alde ian gnigipa changna wata aro skango watgiparangba donga. Bisongni skanggipa ia 20 tariko watgipao re·bara unode kg 507. Demna una skang bisongrara kg 243-ko watsamsoe donaha ia pokrio aro ia damsagipao. Degemingna iade skanggipani ne. Degemna iade da·al 29 tariko watgipa kg 741, gari 1, gari 2-ni. Deming chu·gimikko niatode kg 1491 ong·aha, chong·motan ton 1, quintal 4, 91 kg. Ton 5-an nat, oh, quintal 5-an naibojo, kg 9 mamangsan komiaijokmo. Oe. De, ian ripengrang, ian Naringgre Terrace Marchong Lake-na na·tok watgipani video, da·ode na·simang re·baibojok. November-ni 9 tariko, biap kanganide November-ni 8 tariko ong·gen. Haita da·o organizer-rang mai system-o ong·gen uarangko aganatnaba donga, an·ching uamangni agananiko knangna. Ripengrang, iamangan Do·gilwak Fishing Group-ni member-rang ong·a. Da·o uamangan ia Terrace Marchong Lake-o fishing competition-ko organize ka·enggiparang. Demna mingsa minggni da·o uamango sing·angna. Skanggipade na·tok watapa watapjani gimin ong·gen. Na·simang da·al aro mijao 20 tariko watanio gimik aro una skang na·simangni watsogimin gimik changgittam ong·ahamo ong·ade. Degemna ia changgittamchi ton 1, quintal 4, kg 91 ong·aha. Na·simara mikkangchi watapgenma watapjoaha? Chinga na·tokko mikkangchi watapjoa, da·alan last chinga wataha. Degemingna mingsa, jemangan da·o November-ni 8 tariko ticket ra·na re·bagenmo. Unora na·simang jemangan re·bana man·jachim, uamang saobarangde ripengskarangko aganatnaba donga, angnaba kingsa ra·sosrang nemnamo. Unode haida tangka paisa chu·gimik dongjanaba donga, unode booking-rangko on·genma? Chinga booking-nade on·gen, indiba je manden booking ka·atengachim, advance chinga 1000-ko ra·sogen. Demo je mandean ua somai gita sokbana man·jaha, 8 bajino chinga senggen. Sokbana man·jaha ong·ode, ba chingnaba call ka·ja ong·ode, ba phone ka·e uiatsoja ong·ode, uko chinga gipinaba palgen. Ia 8 bajiara mai tarikni? 9 tarikni 8 bajio, pringni 8 bajiona sokbaja ong·ode, uko chinga sengsoeming, ba chingna phone ka·jaha, ba call-ba ka·atjaha, ua somaiona kingking sokbaja ong·ode chinga gipinna ukode chinga palskagenro. Andakeming minggipinara, online payment-rangko na·simang ra·chakama ra·chakjawa? Chinga online payment-rangkode chinga ra·chakjawa, maina ianode net-rang namja, bilongen problem ong·a. Da·on jentensa call ka·riknan man·aia. Mande bang·jokode net bilongen jamela ong·srangaignok. Uni gimin chinga online payment-rangko GPay, Google Pay, PhonePe dakgiparangkode chinga ra·chakjawa. Man·a dipat hand cash jaktangchi ra·ebachina chinga iakoba mol·molatenga. Dakeming na·simang nisoenggiparangna jemangan bilsi peronggiparang uamangko okamani gita maiaba mol·molani kattarangko aganatgenma? Chingni mol·molade iasan ong·aia. Pilak angni ripengskarangko, dake chinga mol·molatenga. Je manderangan milsio bak ra·e gona, milsi gona, pena, pilak biaprangchini i·bagen. Seng·gnang i·bagiparangna chinga bang·a bang·gija biaprangko chinga tarisoenga. Dakeming uno waltugipa, je manderangan waltua, tua, uarango gimikkon chinga guard ka·enga aro bang·en volunteer-rangko rakkiaha, uarangan nitimgen. Neng·nikani dongjawa, latrine gimikkon chinga ge·bri rikjok. Parking gimikkon chinga tarijok, mijaskango na·song nikjachim parking-rangko da·o tariaha. Aro ramarangba mijaskango namjachim da·o namkaljok. Aro jerangan rama jeo rama namjaenga ua gimikkon da·o chinga gari ra·baeming tariatkugen aro parking-naba tarie dapatkuna chinga chanchikuenga. De, ramarangde mijao chingni skanggipa re·baona bate namde nambataha aro uko tarie dapkugenmo? Oe, tarie dapkugen. Acha. De, dakode mitelbea na·simangkoba talatanina aro nisoenggipa sakantikon mitela.